Chinthong Constituency APHLC Amser Pathu Aklam along cheroktok lapen kangdang amei kangni pon. Tapatsa banghini kapangri arat atum pen ok kipru padopon. Bajongkiri Pathu Aklam along BJP arat Chiriti Asong Victory Rally cum mass joining kepaman pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong Constituency Committee ahin pen chepatir ponsi Amser Pathu Aklam along APHLC Sixth Schedule Awareness lapen Mass Joining Program ajaimek kangni pon. Bangso ajaimek along APHLC Central Committee IAS Retired John Ingti Kathar, Lamjai Sarpo Angtong Ingti Kathar, Vothatlangso LAC Bikrom Hanse, Samson Teron, Kursing Timung, Dhoneswar Rongphar, anparta Women Wing amaiphi Rita Kramsapi, anparta APHLC along klem rapet do-an chetongdun. Bangso ajaimek along mass joining along 770 ahemtun atum chepa-okdun. Bangso along BJP 103, INC 37, ASDC 30 chepa-okdun. Jaimek along Sixth Schedule alamthe lapen Bharat kachari aron alo ketok dak Article 244A pachonangji. Lapen non malom social media along kachethang kluk APHLC asong kachebahakji pu ahok kali. Chingki chetonglo, kardom nangchipilo, hirjume nangpajirlo, neli ta ning arongpiklo lapen nangchetongdun atum anta ning aronglo pusi neli ta ning chethelo. Pen dak jasemet pini kangdang amei apot la bang 168 arat pini dak nelitum nangchepahamphangdun atum an aphan sitame itum song ahin pen chodeng pamelo lapen itum kachesong la ajak ke dingchetlang, laso along abangke thirthip pen angko nangchesakdun thip pen laso kachesong chunchetik abangke nang-arjapdun thippo pusi dingthelo lapen choningri ta choningrilo. Lapen neli along tin amei along ta ethe alam ningje, nelitum asong ahin ke la election vangtanglo, kilik vangtanglo apot to thurnang damnang, rat aphan pekroi damnang pu halaso abang kali. Nelitum ke ako lake rat ta lake theklong hur lake, mek hini no hini pen theklong hurlo, arjulong hurlo. Nelitum ke lake ningkan arjon ta sangse kedam, rat aphan kethan damlok, kemun damlok, ilitum methang ajakong do, ilitum edet elongri cheraikom nangji pu alam loksi nelitum kethan dam. Lasi neli puverlo, ha konatne erong along arat ke edonvet pusita nelitum kedampo dak ta, athe emethang akhei ok evi isivetlo ke, dak kethan dampo. Sita nangli BJP, Congress pu non kaprek kaprek asong along laso kamatha abangke avedetji pusi neli matha. Athe alanglitum abangke non langlo pulotangte konatne akechi kebi arong along dak asuri avote do pulotangte hadaksi ardi pidampo. Ta konatne methang Karbi Karbak arong, Inglong aso arong along pini don phot sokvet pulotangte ardi ke pipilo lake. Halasonsi dodo ke mati. Sita nelitum abang la kalilo, ede, ekhei isilo, itum e-ok evi isilo pulotangte konat ma kedo rongso rongbot an nelitum ke chihumri dam. One. Number two, Bangladesh do-etlo. Number two. Number three, Barak Valley do-etlo. Number four, Tripura do-etlo. Non number five, Karbi Anglong si ke Bongo Bhumi kepinchongji pu. Halatum adet, Bongo Sena atum adet, pho dopo. Non, lapulo ye. Anke lapuson keklem atum aphan, la BJP atum si keklemlo, ante BJP along kedunji lang pu akam si avedetlo. Ba, ining si ke-oi nangji kedun pute ajahak dun ka si hok thu. Poisa longji min, a poisa long seta nangsu nangsu atum ke dak dolongledetji. Pini chol. Number 9 Amreng constituency kaparlo Tapat Center isi chelangpet pen Karbi Okpru arong pen pachetongdunsi ningkan isi pen niphong Amreng aroi along kebi kethe sarpi sarpo pen chenglok ok kepru ajaimek dengpon. Akehai Sarkari Gaonbura Daniel Hansen penang kethandun ateng ke kedamtang aningkan aphan penang kacheprek themu lapen rat atum kechengri angthek ta penang ke chetheklong ason puta nangthan. Lapuson ok kepru lake penangdet lapu kali. Lake hako pen klemponbom lapen Karbi aron along ta ok kepru ajaimek kedovek puta than pachinipon. Pini labangso along kachetong arong lake Tapat, Langkeroi, Tadolangso, Langhempi, Nongjerong, Nepali Mujong, Rongthrok arat atum chetongpetsi pini Karbi Okpru aron pen ok kepru padoponlo. Pini kechengsi pen kejut anta mesen pen pachunpon pusi methang arong along chelithulo. West Karbi Anglong pen Greatson Timung report, News 18 Diphu. pen nangli Karbi Anglong arat aphan lapuson kevangji aningkan pen chinglok mate pini labangso dak kachetong arat aphan nangli kopilo message pi isi? Neli message pi lalo, non rong thom rong phli dak center nelitum aningkan mang ta Karbi okpru dodo, lasi dak isi pen thom nelitum Karbi atum ta adon kebekam do, lasi nelitum ta chingdum si pini arni dak Amreng aroi along do-an pen nelitum non labangso okpru pachiterlo. Lasi mesen pini arni puthot neli ning arong lapen neli atum puthot neli rat pai pali si neli dak Amreng neli puthot ta okpru lim jalo neli. Lasi labangso kipru along mane muni bedena atum ta nangcherap itu do sorte pusi neli puthot, non neli dak center Borong Bra pen neli puthot rat aphan neli churi churi tang chulot. Ansi alon churi pa lapen ansi. West Karbi Anglong number 3 Chinthong constituency kaparlo Bajongkiri pathu aklam Langtuk apam along Chinthong BJP Mondol Committee atum pen patirpi ponsi niphai 12 arni Langtuk apam along Victory Rally cum Mass Joining ajaimek kepadopon. Lasonsi pini labangso mass joining along kadokave bang 68 BJP asong along chepa-okdun rinti. Labangso Victory Rally cum Mass Joining ajaimek along alohi manpeng pen Chinthong local MAC Avijit Kro, nominated MAC H Rengma atum chetongdun rinti lapen MAC Avijit Kro ahin pen lamthe kejaipon. Habai Ingti arong along Central School kimponpo. Murincho Rongsopi aphan mesen pen kejun alang kachinglu adim thikpi ponpo pusi ningjepon. Laso along dochulang. Chamolin Kecheng. Oh, sir, pini ladak mass joining pangpan arat si dak bion nun. Pini ke nelitum BJP party along nangkejoinji mate kaprek a-party pen ke kenang do pini. Seta mane nelitum ke BJP along ke mate ilitum Chinthong along ke kaprek a-party pen ke avesi avedetlo. Avedetlo, BJP side lo. Lasi asap sudah do kota pini nangjoin dunlo, pini 70 above do nangjoin dunlo, lapen kaprek a-party pen, kaprek a-party avedetlo Chinthong along BJP atum ke. Sir, konat ahavar pensi la nangjoin dun nong la? Pini ke dak nelitum la PS kethom ya. Nana PS ne? Kungripi, Nalongsi, lapen la Lumarki, Long Yobu la lan ya. Tangte, nanglitum pen pini nangkahumri la Central School pu labangso school kodak adim si pidampo? Habai Ingti. Labang ke so-arlo atum aphan KGBV a-school. Lake so-arlo atum aphan a-school, lake akejoi lo. Akejoi school. Lake mo next achiklo pen nangkengpo. Tender call elo, tender ta ka-open thupo. Sir, la Chinthong angkang arlo penang an ne